Assalamualaikum teman-teman. Hari ini saya akan makan Indomie seblak hot jeletot ya. Langsung aja kita makan. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Kita makan ya.
Ini kasih sedikit teman-teman. Yes.
Alhamdulillah sudah habis teman-teman. Terima kasih ya sudah mengikuti channel ini. Jangan lupa ya like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.